Nang ning nang ning nang ning nong. Nang ning nang ning nang ning nong. Nang ning nang ning nang ning nong. Mak Ali nang ning nang ning nang ning nang ning nong. Maddhâ jhâlân ta' jiyali on-laonan, nyarè orèng sè nantengnga. Dhu mè' pola sè nemmo polè, mè' pola sè nemmo polè. Nang ning nang ning nang ning nong. Nang ning nang ning nang ning nong. Lho, teppa' ka sapa, Kak Ji? Teppa' ka ayahna Cantika nèko. Dhâddhi nèko sè bâdâ neng è buku ghellâ' rowa. Oh, ayah Cantika. Oh, tarètanna Mas Rita nèko. Biyasana mon ayah Cantika. Anèko nè parra nèko. Nè parra. Jhâ' dhiyâ ghâllu biyasana padâ bânnè è lao' rowa bânnè poteran rowa. Ma' lebur para bâdâ ma' syuting dong, dento. Syuting. Oke. Nangteng dâri bâbâ. Ngèjhungè ghâllu, Lè'. Kang Mas ayana Cantika rèng sè ghântheng. Abit ongghu ta' apolong sareng panjhennengngan, Kang Mas. Kerrong tadâ' padâ dân kaulâ sayang. Ghâbâyâ neng-sennengngan sareng panjhennengngan, Kang Mas. Ghâbâyâ tampana kerrong, Kang Mas. Bilâ enga' bâkto apolong, Kang Mas. Ayana Cantika pacar kaulâ, Sulaiman. Iyâ, mon laguna pellè, yâ, yâ, macam. Salèrana èkaghilâ, panjhennengngan èkaposa. Panjhennengngan sè èkaposang, posang. Ngèrèng, na', Endu anèko, Cantika, anèko apolong bân bulâ, apolong bân bulâ. Saabidhâ sè ta' along-polong jiyali, kerrong amè' tadâ' padâ pa' kalèbun aluwi. Nèko pa' kalèbun aluwi. Ayana Cantika, anèko apolong è dinto, apolong è dinto, kana. Rowa Mas Rito soro dâ' ènto, ayana Cantika. Yâ, Mar. Marghâ kaulâ cè' kerrong apa' itu. Pong-polong, arè sanonto. Rèng Gili Iyang sanonto padâ arassa jaya famili. Padâ bânnè poteran. Marghâna karjâ pon èberri'i jin pa' kalèbun. Marghâna karjâ èberri'i jin. Ding apolong cara panèka tarètan, sè satarètanan nèko pon along-polong, Ka' Suyono. Bhunga ta' èngghi, Ghustè? Bhunga jembhâr tadâ' padâ, bhunga jembhâr tadâ' padâ. Teng molja. Senneng, Ghustè, ngèdingngaghi sowarana panjhennengngan, Ghustè, ko. La imamma maddhâ toron, Lè'. Èkaparlo aya santika. Ngèrèng toron, Ghustè. Dâ' maddhâ èrèngana bân bulâ. Èrèngana bân bulâ. Labân bulâ. Bulâ. Sè attas ghâllu ghendhâng mri'i, Ka. Jhâ' bârâmpa mon jhâ' nadhika mon sè attas ontalè ghâllu. Padâ mèlo orèng to. Ya, langsung dhika bâgiyân imam, ghi. Ayo, cantik, ya. Abâgiyân sapa, Kaji? Bulâ ambakalan nèko tuan rumah muda, anèko ma' ayah cantika. Sanonto bân mulâ kejhunganna. Labân mulâ èpasennengnga. Napè polè nèko Pak Suyono, anèko pon padâ ngèrèm Fitri. Ambakalan bulâ ayah cantika, saèkoca' tuan rumah muda. Kong-langkong Bapak Suyono, anèko jhughân ta' endâ' toron, ta' endâ' toron. Mamana cantika bâdâ è dimma, Imam? Ayana cantika anèko enneng bân Sulaiman. Ka' Mas Rito nèko enneng bân bulâ. Rowa Pak Mitru jhughân ta' katinggalan. Sataratan rowa labân buk awa Mas Rito. Napa polè ghâruwa ayana cantika, cantika. Mon anèko lè', aya cantika apolong jhughân Lè' Suliman. Rowa Sulaiman enneng bân bulâ, Kaka'. Nèko sanonto enneng bân bulâ, bulâ. Memang, memang betul. Nèko ennan jhughân ngèrèm li-bâliyân Suyono. Mon sanonto enneng Kartika, oca'na èsoro ngèrèm. Sanonto Lè' Rèkarè senneng jhâ' apèsa. Ta' kèra mola ma' nyarè laèn, laèn. Mama Cantika nèko padâ ngèrèm, tanto senneng ma' tadâ' padâ. Adâ' bulâ. Sennengnga ma' tadâ' padâ. Aya' Cantika, tilolong-polong kadhi panèka. Napè polè ghânèka Alè' Suliman? Anèka jhughân ta' endâ' toron. Anèka ta' endâ' toron. Mon anèka Ma' Sulaiman èkoca' tantona Ma' Suryani ka Imam. Heeh. Mamana Cantika jhughân mamana Agnes anèka padâ bâdâ. Mama Hawa marè ngèrèm. Rowa bâ'na jhughân ta' katinggalan, tinggalan. Ghânèka sè sataretanan, anèka pon along-polong, along-polong, along-polong. Ayana Cantika tantona bân mamana Cantika Ciali. Mon anèka padâ kompak Mas Rito. Nèka Mas Rito, nèka ta' endâ' toron. Pèssèna pon cè' bânnya'na, anèka nyonyana pon along-polong kana. Sataretanan sanonto pon padâ kompak, anèka pon padâ long-polong. Ngabâssaghi Hawa akarajâ senneng bhunga tadâ' padâ, padâ. Bhunga jembhâr tadâ' padâ. Tekka madâteng Kak Arwah Jaya Family Kak Suyono. Rowa èsoteng sareng Wijaya. Buwâ dua putri, èsot tantona dua putri. Lo, boleh tolong, Kak. Ambo cokop, ghi. Kalangkong. Kakè langkong. Nèka, ghi, permintaan otabâèpon nèka istirahat dhimèn, karena jhâ' ghi' nèka acara peccotan ca'èpon. Ih, bârâmma? Ghi, nèko grup Loreng, teppa' nèko, nèko maso' ah, dâ' to.